Belai belai khe hambai, chwng tini nukmani karon wngkha chini mo Robi Chandra Para tei Sodev Para prai 400-500 bosor kakhwna kami amchai khalaimani, tarpor tabuk bo chini mo lama kaham wngya, mo lama rok thangkha hwnkhe nini bike to thangmaya no maya, borok bo thangkha hwnkhe yasku jora kokhlai yakui ekdom behal obostha, thangnani moto kunu motei phano sombhob ya, tarpore kosto khai yakui cherai rok kun rokom school o thanglaio, chini oro high school gana gini o kwrwi, high school Gorongo Tila o, o jaga no hoite prai 4 kilometer dur hakchal, gasa hakchal o cherai rok belai kosto khe ma thango, gari gura ni bebosta kwrwi, chini oro rugi rok kunu kaisa delivery rok wngkha hwnkhe chwng bono balwi yakui thangwi nini tei kisa lama kaham pura bo 1 kilometer hakchal, ah jaga thangwi pis lama o thangwi tonglaiwi auto rok khai ma thanglaio, belai no tap chini oro borok rok kosto bugi mo bridge rok 2010 o slamjak kha, hwnkhe mo bridge bo ekdom pai paikha. Aboni bagwi chwng chini sorkar rokno chwng dristi akorson khainani bagwi koyo. Norok aboni bagwi mo je oro je nangnai sungnai sorkar ni samung khai tongnai, borok bai khe kok rok salai tongnai kha. Emne khe chwng bongno saka, borokno saya koi chwng already bongno chwng dorkhasto rikha. Chini mo yango Nokul Para hoite Kali Krishna Para jorotwi prai 3.5 kilometer rasta lama distance tongo. Kwcharo Bailosongo school tongo. A Bailosongo school o ni cherai rok wow ekdom porinani thanani lama rok ekdom behal. A jaga no hoite Bailosongo plus Robi Chandra Para ni Sohodev kami ni Gorongotila school plus ui Maichangbari school o ma thango. O Maichangbari school o bo ekdom gurani khe ma thango. Aro lama kun shortcut kwrwi harpek rok thangya koi cherai rok belai tap kosto. Obo hai obostha chini o kami amchaio. Chini mo hwnkhe Rosraj Nagar ADC Village Committee, hwnkhe Constitution Ramchandra Ghat, Ramchandra Ghat Constitution Rosraj Nagar, 4 nong ward. Chini mo lama no chwng mwswkjak jabot. Eko bono, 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 bono chwng agi kobogwi thangkha. Kaisa phano phaiwi eko naikhe thangbaio. Olo vote man thangbo, man thangkha hwnkhe, eko kha hwnkhe no pogwi thangbaio. Abo bortoman chini phaikha, chwng vote riwi no twi phaikha. Chini je mo kono lama no kisa nai thangbai baithun, lama ni kisa kaham khai rithun. Chini oro bo chwng prai 140 poribar moto tongo. Cherai rok school thana khai watwi manjakhai sati hwnwi thakhai lama thakhai no flat kwlai laio, boi leta peta khai si thangbaio. Hwnkhe tei o cherai rok nogo thakhai bo omo borok leta peta khai phai hinwi bo bo hinjago, tangwi kwlai, tangwi sok hinwi. Lama le belai hamya le. O lama rok borok no chwng bar bar saka agi o phai thangbai baikha, koyek jona thale phale phai baikha, lama khairnai, khairnai, khairnai phaiya. Do abo agini thaka, tabuk chini tabuk je botomano cholimani thakai vote singnai iko, 2028 o khai obo hai hai thanai. O 2028 ni swkang chwngno mo lama kisa khairina nangnai, bisi chwngno ta leridi, chwngbo mwswk kosto gaswk tongmaliya. Naide, chini o jaga bo yang pahar bwswk kuchuk, yang bwswk kuchuk, Gorontla bwswk chal, eko twima twi tor khai to uroni bridge to eko yasku jora lai thango, dewa kaui, chini mo obo hai jaga o tongo. Chwng khub somosya jaga tongmani, obono kebo phano naikol phainai kwrwi, agi o naithang phano phaina phaina phaiya, phaina phaina phaiya, tabuk bo eko tini khai chwng tongmaliya ma saka. Mo chwng tini media person no nuhunwi chwng tini o jaga o kuthum laimani hwnkha hwnkhe obo hai se. Chini mo lama ni bagwi chwng onek bosor no chwng joto ni nono chwng koi kha. Joto politician no chwng koi kha. Hai phano chini mo lama no kebo chwngno success khe manai kwrwi. Naidi CPM amal 25ta bosor phaimani yagulo borok 25ta bosor amal pai thaka, chai thaka, hai phano chini mo lama no borok success khe rimaya. Tangwi bo rimaya abo chwng saimaya. Hwnkhe aro bisingo iko, tarpore IPFT phaikha, IPFT ni ulo kisisa iko itsoling khai kwlangkha, abo chilai phila hamya, tabuk khe pura ses paisuk thaka. Aboni pore tabuk iko Tipra Motha BJP alliance wngwi hai phano phai chini mo lama no nai phaiya. Chwng onek request khaio sir chwngno. Chini MDC tongo, EM tongo, chini sir Ranjit tongo, borokno chwng application bo rikha, hai phano borok mannai. Himangno borok mannai ta abo tei. Abo bosor bosor thangkha abo mannai no, hai phano chwngno tamo pap phaikha ba? Chini vote di mana pap, na vote diya tongkha khe pap da nangno, abo se chini khai iko proshno. Tangwi chwng maya. Naidi chini mo RC Ghat, Ramchandra Ghat bisi. O Ramchandra Ghat area to onek proper area. O proper area ni bisingo chini gana o tongo, yo, headquarter, 6 battalion. O gana o se chini mo hai obostha wngkha hwnkhe. Teibo hasik hasik se town wng thangbaikha. Ha? Chini oro khe tang o obosta, tang naiphaiya chini oro. Aboni bagwino chwng koio chini sir chwngno. Election phuru hwnkha hwnkhe election gana phaikha hwnkhe, election gana phaikha hwnkhe iko vote mana bagwi lama mannai, twi mannai, abo chini oro twi ni khe biyal kwrwi, twi somono se pung tongo hwnkhe twi ni borok biyal tongo chini oro haya diba? Hwnkha hwnkhe iko lama ni ta asol chini oro problem. Hwnkhe bebsa, lama rinai hin thango, hai phano riya. Bebsa banijyo khai chana bo o lama no nango. Hai phano chini oro bebsa banijyo bahai khe khai chana ba, lama se hamya hwnkha hwnkhe kaisa borok auto pai bo chalugwi chana bo chini oro lama kwrwi. Ha? School thana bo, cherrai rok thana bo lama kwrwi. Baksa baksa ni borok ni hwnkha hwnkhe jat doglam jora twi se bongni khe lama. Tai sai phra phelai phelai wngjak. Hwnkhe chwng khai lama chini luku hinmani lama se wngraya kho. Nogo rina le dure kotha se kho. Hwnkha hwnkhe obo hai khe chalainai. Hwnkhe 2028 bwswkang phai tongo iko. Haino hai borok phai gonai lama rinai. Norokno je sanmani manai. Abo tei mano mano ma maya chwng sai maya. Jodi no 2028 ni swkang, jodi no chini mo lama no phai naiya kha hwnkhe, naiphai kha hwnkhe sir chwngno belai kheno chini bagwi kaham kuk wngnai. Swlam kha hwnkhe, phai naiwi swlam kha hwnkhe belai no kaham kuk wngnai chini pokho, chini pokhe tei chini para chukti chwng koio, tei chini social media ni torof theke chwng sir chwng naikha hwnkhe, nai tongkha hwnkhe ba borok nukthun, naidi, jodi obo hai mang obosta jodi choli tongkha hwnkha hwnkhe, vote le chwng ta san paisi aswk se kok. Chwng tei bwswk thwngjak sina ba? Ha? Politics, mane game si ble, o game bai chwng bwswk thwngjak sina naidi. Ha? Je manai khe man tongo, je maya khe maya. Hwnkhe chwng khe tang maya, bui khe tang man. Hangwi naijak naiphaidi phaiwi, chini oro bobo hai obosta, chini mo Sohode para bai Robichandra para, baya Nokol para, phai naiphaidi. Thaisingo hachamo, pal pal khe chwng se bike se chwng dagari se ma rohorlai chio. Abo ang somboboto Ampura phaisingni borok wngna, Ampurani borok phaimani, aro iko bike koboi bo kwlaiwi, phele phele ni bagwi bo thangmaya wngwi, iko para borokno nuhunwi chwng pal khlaiwi dumsalai ma rohor chio. Abo jodi chwng kwrwi hwnkha khe to bo ajan kamna nangkhamung, bo thang manglak khamung engbo engbo. Obo hai obosta choloi tongo. To para wngwi se, jodi para ni abo tongkha khe bo tini pura kamna nangkhamung ta. Obo hai obosta situation chini mo lama. Aswk kok. Belai khe hambai ma rio chini media person rokno, karon ta hwnkhe tini chini mo hai je chini mo jwngjal ni jorao phai, chwng ringwi norok phai manjak mani bagwi. Ang sana muchungma hwnkhe mo hai se chini mo wngkha Muisingbari Rosraj Nagar ni, Rosraj Nagar ponchayat ni chini mo 4 nong ward, Pordabil block ni tei Ramchandraghat constituency ni khopjago. Chwng wngkha 4 nong ward ni amchaini borok rok. Chwng sana muchungma hwnkha khe chini mo kami amchaini borok rok hwnkha khe chini o jaga chwng chini mo lama dirgo dirgo, dirgo chini mo prai 400-500 bosorni halai sikang chini dadu ni buphani bupha, buphani buphani halai amalni lama. Chwng saya chwng kebono, chwng na kwchak, na Congress, na CPM, na Motha, chwng kebono, kebono, chwng kebono barja berna muchungya. Karon tang hingkha hingkhe chwng tabuk sana muchungma hingkhe mo hai se tabuk je hasteo je barja berjak tongnai rokno chwng borokno kaisa koimung chini mo lama dirgo bosor jaboto chini mo lama kub tam phano kebo phai naijak baiya. Vote phaima jora phai simi je lama kaham jora phai vote sano, vote ridi taklai hai khainai, hai khainai, lama rinai, twi rinai, school rinai, hai rinai. Kintu ba election phaimani bypass ni abo belai thangkha hingkhe kub tam kok phan sajaya. Nainai di chwng chini oro, chini o jaga prai 140 poribar ni halai bisi chini oro borok tongo, nok huk tongo chini oro, family tongo. Chini o jaga tamo chini 140 poribar ni bising family o prai nogo ekjon khe chwng student romkha hingkhe prai 140 jon student phaio. Baksa chini nainai di chini bwskango chini Bailyo Songho school tongo. Bo ta abo to junior basic se class 1 theke 5 jora. 5 pass wng thangkha khe chwng bono thanang chini Maisangbari o. Maisangbari school o chwng jokhon de porina thangkha hingkhe class 6 ni simi porina thangkha tamo lama hamya. Lama hamya ni bagwi tamo harpek kasalai kasalai chwng buma bupha phan se chini borok salsa lama hamya o thangwi him thangkha hingkhe je pant o harpek nang thango, kanchwlwi to harpek nang thango. Hingkhe borok a harpek nang thangma bagwi buma bupha sui rikha hingkhe ten dino hingkhe kanchwlwi se ranya borok bahai khe school thana ba. Thani tang thaya, tang thaya, tang thaya hinwi dagarwi rohorwi borok thangwi bo tamo wngnai. Buini halai ungkologo ma bwsa o student rok. Tang bagwi ungkolok ma bwsa bung de ungkologo harpek nangjak. Bai yakungo harpek nangjak ni bagwi borok ungkolok khe ma asugo. Hingkhe master bujok phuru khe kaham khe bujok maya, borok buji suk maya. Aboni bagwi chini oro kisa sikha dikha o bo kisa hobo haino wng tongo. Ang je sana muchungma hingkha khe mo hai se chini o je kami amchaini je borok rok. Chwng to vote ri hok, vote phai phuru chwng vote rohoro, ADC phai phuru ADC rohoro, Bidhan Sabha phai phuru Bidhan Sabha rohoro. Chwng je vote rimani khe chini o je kami amchaini je borok rok vote rimani, o vote rimani khe kunu kaisa phano mulayan kwrwi kha da. Chwng tak thanai chini ex honorable chini EM sir chini Suhel sir no chwng bono bo chwng kebengya, bono kebengwi sama kwlaiya, tak chini phainai chini sir James no bo chwng bono bo sejai saya. Tabuk chini o jaga chini MLA wngwi tongnai chini borom gwnang MLA Ranjit sir chwng bono bo saya. Karon hwnkha khe chwng kebono kebono khe chwng saya, chwng kebono sejagwi saya, chwng sudu naio chini mo lama. Mo lama kaisa jodi wngkha hwnkhe chini o jaga chwng bohut ta nai di chini yango kaisa kaisa borok thasingo ani halai je sikang kok sai sinai ani takhuk okra bo bini bo to je chini o jaga ni kok saino kwlangkha. Norok nuk mankha na kaisa bike laina thangkha hwnkhe se norok nuk tongna ekjon borok jodi bike lang thangkha hwnkhe bo jibon phano bike lai maya. Bo ekdom moha bipod. Kaisa kaisa pal pal khe ma lai rio. Ekjon borok temon tok bwskango chwng tak chini mo yang bwskango chwng pub digo wngkha chini Gourangatla bazar kwlaio. Poschim babai o wngkha chini Ampura kwlaio. Nainani chwng Gourangatla bazar bai hwnkhe 4 kilometer wngo. Chini mo kami bai 4 kilometer wngo. Chwng ah jaga thana nangkha hwnkhe tamo yang twi himwi ma thango. Bike to tongo. Prai nogo no tabuk dino to bike tongo, gari tongo, auto tongo. Borok auto gari tong phano se o subida kwrwi mane lama ni bagwi auto gari bike langwi thangmaya ni bagwi himwi thango. Himwi thangkha hwnkhe chwng somoi mote sal sapung jemon samung ako khai leng tong phano chwng somoi mote chai maya, somoi mote nwng maya ni bagwi chini bwsa bwtwi no bo chwng o lama hamya ni bagwi chwng somoi mote phai lekha pora phai bujok phai maya, pori maya. Chwng master kaham private swi bo tongo chwng. Chini bwskango chini pub digo chini Gourangatla o master kaham phai phwrwng phaio. Chini cherai rok le school salsa thana se bwswk kosto. Bo tuition thangkha hwnkhe private o thang pori kha hwnkhe bo bahai khe pori manai bo aro. Private pori phaikha hwnkhe teisa kiphil phai bo school thang si maya. O lama no jwngjal ni bagwi.